To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. Yaile tua levinga, yaile tua levinga, yaile tua levinga. Imea uma wana ia faia, yaile atua levinga, yaile atua levinga, yaile atua imea uma wana ia faia. To God be the glory. To God be the glory. Hallelujah, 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 hallelujah. Sili, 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 lavoy. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Family na no suafa paia. Lea tua le tama, lea tua le alo, lea tua le nanga paia. Yahweh, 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 Yahweh. Sana ma hallelujah, ole tupu sili sili ma le tupu ole langi ma le lalola. Te atua ma le tupu ole ali ioli. Faneneina ma siti alo suafa e le unoa. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Glorify your name. Be ileali awa oia. Sili, sili, tawatu, lona fama oni, ona lofa, ito maupese yo ile oti. Vivi, ile ali, awa oia, sili sili, tauatu, olona fama ori, lona lofa, eto maupese yo ile oti. Hallelujah, ile tupu
Hallelujah, ile topo. Oje pese moya, oje siva moya, vivi mafama. Hallelujah. Letua malo, letua lanu, letua nana, letua watunu, letua ekalesia, letua Samoa. Lete Musa tani mana awilo vi inga yala ya Yesu Keriso leli ima faola ejotas. Hallelujah, ufaibia umetu wa ile lofiona ao. Lingo ufasili silina. Ingo uma. Hallelujah, swafo Keriso Yesu. Mawiyate oile vi inga yala ya Keriso Yesu romato wali ima romato ufaola. After nature yao vi ia la ufio famnulo suafa pa ia e fao. Talo faftai lau tau singa o mato momo. Faftai momea uma. Ala fai mel nature yao yau fauna. Ia fo iate oile vi inga le fa manuma le fa ne tamu. Una o Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Oh. Fatalo ni jael swafa manu malo ya. Suafanga lei malisi esolutato utapa au oile langi fo inta isa ina mai lau fo longu marsapa linga mai tato umala mai nei lava tai au vi ia lona suafa ia kataro patulo pol kala bel nei tai au tutuli maleafi. Hallelujah, molo ainga tamama tina au so moto fafine tama mateni le ngata fo ile au unu fo ile to fo ina fa mafuta ile tai mi malete. Ya fa manu ina le sua fo le malo fo lau malo fo ya malai fo mai ya mala I fa ngunga le ya fa manu ma fa le tanga fo I le tua ya ni tao ya ile ngale le ma le pa yo le tua mo oe mo tato umala ina ya fa manu ina le sua fo pa ya o le tua ele no ya tato fa lo le upole tua ni tao foi mafe au mo ita ua ia le hele nganga pa ia ita ina imea uma ia le tua braiska patalo fato lino Ioane peri muri pola farani sua talo fa a miliona le ilua tunia vililenga talo fa la pina bangana ia ia le meripa tabao suau ia le li fitu fo mayama fatalo fatalo ni jeo ia vi ia mfa manu sua fo le tua e fa ba. Hallelujah, lo ile con lito mta upwe con lito le toru talo to se va en fo le con lito e toru. Hallelujah, wale ni Taya moja ua, hallelujah. Ia le atua o le lei sili esol tala le lei ia ele avese ele matango fi ele tau fa ailoa le lei o le tala le lei wa le tala le lei le wa o mai el fa alutanga mo ta ua mo moli mai fa alutanga. Praise God. Hallelujah. Conito. Oh. Ya le opeo le upule ta umai I. Le leina le tala le o faifi au o le au fainga luenga ila to le atua au fainga luenga fatasi ma le atua. Ah. Praise God le fai mai ia. Wa fo ile au soi na ole mo fai ona tau talatu I ate o tau fa pei o e fa le nganga
e peitai pei o e wharetino pei o tama mea ia ke riso. Hallelujah, e whaapena le winga o le tala. O le tala no mai whaifi au ia te i tātou, whaifi au ia te i tātou, fo i pia mata tātou tala, inga pia tātou te whasoa fo inis. Hallelujah, tātou te leo atu lo, tātou whaale anganga, e tātou te tala noa, whae tātou i loa, ia le vaenga le place mai e i ia le mea le tūlanga o le tātou tala noa atu i o tātou uso ma tua whawhine, ma i lātou o e tātou te whasoa, tātou te tala noa, ma lia lava ina ia ilo el tangata le winga ma tātou ilo ino o tātou o tangata whaletino, o tātou tangata latino, e au fo ila ona base la tātou tala noa i leo langa sa tātou wolai, leo langa sa te soa ina i fo i tātou, ia wani o tātou vaveve mo tātou whaatonu na i o tātou uso o tātou mafuta. Hallelujah, ia fo i mai e ama ia tātou whaapea, ni sa tātou whaapea fo ia e la mona o tūlanga tonu alesa au ia isa e ia isa tai ai. Hallelujah, praise God. Au tai le tino, tātal noa ia e pea al tala ia isa akoma, pea al tala ia isa akoma isa maeli, o le winga o isa maeli o le tino, ni ia le li o mea umalawa sa tātou amata mo le tino, tātou te amata wha le tino, ioi, sa tātou le tino, amata mai tātou le tu au tātou te im tātou wava ai tala le leia le atua, io se me fa te ia i tātou ma tātou wava ai, hallelujah, ia, o awala umo o sao mia mai le atua, ina ia wha an tātou fe whaasoa ai, matutu uri ma le afi, ina ia wha manuia le atua i mea umalawa, praise God, ia awane ia se mea e, whaale tonu o ia se soifua po se olos tangata, Anthony tanu wasa talofa i leuso i ia leli i whamuni atu le atua, si u te mawhaiwa o le ni tai au mo o leuso i ia leli, praise God, never be mai ina o whawhanga ia te outou sua susu, ai leo mea ano, o wana outou le la ba ia ona po, i le tau te le la ba foi uo o mai i ona po nei, wa olo o whaaletino pe outou, wa ina o ia te outou le mataua, ma le misa, e le o whaaletino, e outou, ua sa papari la letino, o finau, praise God. Sa, ni ele li i tusa lefa mai tuspa ia, na, no iati outou ile. Hallelujah, praise God, thank you Jesus. Yeah. Excuse me. Mai ia le apostol, outi le ka vatu ia te outou le mea ano. E whapena ale, satantala noa ama, vai foi, hallelujah, ma tutuina atu le upu ia ke riso Yesu, ele iso ono whapea amena, latu so ono fai le ekalesi e amata tua fo ile mena ola ai, whaasolo esel mana i o le apostol sa, ola leilo fo i le apostolo Yesu, o le mafu angana na sa wa i le apostol, e mo i ala tatou te ilo le tua wapena umale o langa le apostolo le tala noma i. Ai le tau foi le apostolo whapea abea, hallelujah, tūlanga oia ia, praise God. Kalo, ia vi ele tua, au ke pole la mo i finai polo kalambe le sa fofoina manai po kalambe, ia vi ele tua, ia wale fustato polo kalambe to tilo ai nu ola te tutu ila te mire, vi ele li ai, vi ele tua, praise God. Ia e whamanuia le tua, vi ele li mo utofa aftai, hallelujah, ile anga le leisi si ese o le tua, ma walo tau mahalosi, ma wale fia, ma le ori, ma watu ile sa inei, o le stona ina o tau, ia no winga o le istaimi ma te taunu atu, ia ta pena lo, ia ta pena mo le na o le fia filan tu istaimi anatongia, ia vi ia le li praise God. Ia feilo a i foi ia na umona le sama to studio salvale le mato o mai foi tai au
ia ai ia le atua e whaftai le atua maua le malosi ma le fia ma le oli statu ainga i Amerika Samoa. Le lau te anga ia tua i le i tala le ono le tala paulo o te le ia te autou whapena walatu ia te autou mani mea anu pe o ai se aua maralosi o le atana o le tau singo le tino le tangata apa le pepe aia sa ia te autou ma le suasusu sa ua mata ono whaaido hatu ia te autou langa o mea fo isa au iai whapea o la o te lelei o la o te talia Iesu haele ila o te whasawa ia Iesu ia umea lai whai o tala ia paulo ile Hallelujah. Ia le atua ia praise God. Ia fai mai ia le savali sa lu talofa. Fai mai le tala apolo sau ia te outou. Hallelujah. Ile malesua susu le suia. Pi ia le atua e whapena momo le tamaititi pepe tulou. Aia foi ia mata mailo na olanga ia mata le sua susu ia wa mata Iona ai polisi fa solo tua ia lale wanga ia tu male lale wanga ia tu i me ano wa matana mama lontina ele ngata fule wa ia na me ai faina ai o le leisa ia me na fa pena so i fofa le nganga tato tele o tu lo tato marolosi ia le tato tapena pena sa tato vai ia tato lo uma Yesu praise God aya ia wala ia tau tato ui ai hallelujah ini yo tato o ese mai litino o me whasawama ia te tato ma whai mataua i litino ma malo so i fua ma wola o wa lo fa litino pe o tau o wa ina o iai ia te o tau le matau o ma le misa ele o le fa litino e o tau ma sawa vale litino a wa ina o whai mai litusi o a uolo sa paulo o Maletasi o olo sa Apollo. Hallelujah. Ua le whaaletino e auto. Ia watala no a Paulo anga e tūlanga na mata mua la e na la tuale tangata ma le au ia te iho maisole. O ese ale au waenga fama isi au waenga o lato o sa Paulo, o sa Apollo, i o sa Kefa. O le vaenga Kefa, o pe Kefa o Peter, o le vaenga sa keriso o le vaenga keriso o le vai pena bua vai po ai tonua hallelujah le mulmule ai ele o le tangata o mai paulo na fasa taulo ina e paulo mo auto na papa tiso e auto we paulo le ai vi ia ele o se ngaruenga tatou te fai vaenga ai ele o ngaruenga le atua tatou te Mama ai masei ai matato wa ai tangata lai tele ana mela abatu ya te outou matu istangata ava pe tu fatu ni tu pe a fa pena istangata eva ai lo tangata wa watu no tangata lo tu sa o ale tau no lo tu i le tato wa ai hallelujah male fia ile li ia matato oli ai ilo tato tu ele o no Fuina o ia na mata tala lava vi ia le ni jaiao. Fa pena me o tupu ia cornito. Le tu si ai Paulo ina ia ele ia batua ia usitu la ngafa pe to te femisaia e femisai ai. Pe to te fai upu ai pe to te fai tala ai. Pe to te fai ni vaenga wa pe mato vaenga le mato te ole. Fia mato vaenga ele wala ele ai ele vaenga io. Tato o le tino ke riso ani mea ua a o uinai ia whairi wha malosi atu i lea tangata ma lea tangata ai awane i o tato taumu whai e ave ese le mamalu ma le sisil e se o le atua hallelujah ina i eili wha manu anga le atua ta alofa atu i la fine ta alofa i la ufionga le whaumuina ta alofa le malu o praise God le malu El Sandra William praise God vi eleli sua ta sanga ta lo fala vi ele ia fa pena al mele o tupu ia po mai ele mai polo le fartino mena no vinga ele chai ta to a faila no vinga le ta to te tale pe ina le kalesia ina ia ave esel tu langol ta to fa pe o ile se mana io por kala me
o le pokalame pe o la utu te talo mo tatou pokalame le fu ifa manuia utu le no noa i o pokalame haleluia mai isi te ngata le anga ia tu ilunga o le tatou wa lesi fasalau le Global Kingdom fatalo fatu Global Kingdom fatalo watu le sunga ia presa man fatua haleluia sunga te tai haleluia por sunga fatonu o nei pokalame anga le ia tu le atu e fo ile maaola ia isi au na le tua ka mo turin fatu ia le va pela a me e fa sai o tato o ista ngata a pe yo au le tutu lo tuna au tutu apena e mana o tina marta mai tasi a lotu ia fa pena na mele ta moli atu haleluia tato fa longo tato wele ngata tato te fa longo iso se mele ngata longo tu pule fa tu mai la voe fa longo fa manuia foi lo to ile por kalam male por ka ese fo tato por kalam tutu li male afi o ye fo ese por kalam muli mai maluta yao nga ia tu foi haleluia ai mainu ai le ngata ile ano no io por kalam ai si a uso vi ele tu e tau vi ai e te lo ase por kalam o le mana ia tu o fa po tau e misa ia po pena vi ele tu o fa ni ta uma po ni me fa pena ele tau tato fe misa ia fa longo tangata ele tau ha fa longo mai nei o tato ainga mata fa longo mai nei o tato ainga hallelujah praise God o le tato ma tanga ile tai mi male tai ele tau va pe a me fa ali se fia sili po se fa fia poto po se fa fia ilo le tangata ai fa ali pe ma vatu se me mo ile nganga po mai polo wa ia o fa ale tino na me pe fa tato ti o va pe silia ke fa fia ule silia ke uia ele silia te o ele nganga po ia silia ia te o le ngalu mai o le nganga po mai le polo oi apolo oi ma ua na oni au auna oe ua alai ona outou whaatotoa e pei ona tofusia i ma ua malenga alwenga na tuina mai le ali le utau mea le apostolo e le uma ua oi apolo le ina paulen matu ina atunia o onga mai le atua i le afionga po ia le atua haleluia ia manu ia hai haleluia na o tutoina na fasusuina e apolo ai pita i ole atua e fatupuina i ele ota mai o le tāua le la au e tuto o le tupuilunga e le tāua se tuto i le tāua se langa e fai o au mo fasusua o le mamo o no tuto i ale o le tāua o mea uma ua tupu le la au mai fiale ola mai le atua Rono winga la po le tatou ngal winga tu ila para pala. Aya faile o lisi tatou ngal winga I tu atu I o tatou tango fi talo ile tu ila para pala faso sue Apolo na tutoe Paulo o lisi fo itangata vele ma manga fa pena ni ia le tu. Pia o tatou falongo ile taimi male taimi ia talo fa tei Brown di ia leli ana le atu le tua ile ana I mai le ja o fa manuia te le atua ia ia tatou loa ele mfain tatou fa pelo le fua la o ona le nganga le la sa fa longo lista ngata alua u tio fa longo tu fa longo fo ela uma ina le fionga le atua o tu fa su o ilo na olanga ia le tu sale mana ia upusa fa longo le u tu fa longo la uma ve fi aule ese awala ui mai ai le ko ina feri laisa fo ale tu ul pala me fa le ele ia tatou tu fa ai ale fina ngalo ile tu ese atu inga me tatou tu fa ona me uma tatou tu ina tu ile tu le kalesia me fa na wole tu male aingo le tu ina ia tupu maola ma fia a o anga ia tu le afio ma pa ia le tu a mai Paulo o una toto o Apolo no fasusu e foi ngā rue ngā ke fai na fai e ngā rue ngā Timoteo na fai
yeli ngā tito na whai. Whapena hallelujah. Hale to tele ila to a o to tele fu ila ya ngai mai ia whautau ta ile whalong. Praise God. Whapena aya o le whalonga la fionga le atua o lo fofola i nei tangata ai ese au alaola. Leo o to e whasusulanga ta to ia pia ana esi la fia fo le maumanga ese tangata i le to i to e prose ata whata i ina ia wae o tato wile whapeto to o le maumanga e saule si whasusu le ai. Ua tato ilo o le hata i o whato anga e whaila taratane. Whapena le au mainga e le apostolo lana ngā ruenga sa a matai. Aina au mai lesi ai o lesi tangata le nsau o wina atu le upo le u whasusu. To e whasusu atu le fua na toto. Ia ui e fu lesi teime mai e le au tangata e vele le vau e se le mana ia tene. Pea le fale e whai. E se le tangata na whai le fale. Tu wina le foundation. Ia whalu le tino le fale. E se fo le tangata na umai palama. Whai le palama. Oka e se tangata na umai whai moli. E se uma ngā ruenga. E se ta whalo mo totongi o tangata i. O le nei ele o le totou. Ele o le whaasusu e peitai. O le atua o le na te whaatupuina. Ia waila leo kaukara mangingo mai ale apostol. O a tātou ngā ruenga. Awana i mita le tangata ia tātou ngā ruenga. Ia tātou mita laia i le. O le na te whaatupuina. Hallelujah. Mana au maia mea umalama. Ia whapeo na wha oa i tamau a inga ngata i leo le parapala. O le parapala o mana saunia i le atua. I le whapeo tatu atu o maini a ngeru a ia i teime suma i ti munga. Pe tafe mai fo se vai tafe pa mai tua i lo manga. O walo saunia i le atua i le whasu usua. I le atua mo moe i la loto anga ua. Io aia au into i tutua nei lunga e ese au ala le atua e whasu usua i. Ia leli. Aia, ai loa mautinoa awane i tātou mitu. Eli ngā ruenga le atua. Ele o oe va pe oa uno tuto oa le nganga la. Pe oa uno fasusu oa uno. Tupu a ile nganga le ai. A unoa male atua. Hallelujah. Ngai sila fia ile atua o tātou loto e wha maurulunga mo tātou loto e wha fia sili. E tātou ti o e mawhai ato ingata i pei o le au perfeta pe pelo. Male au a oa o pepero le anga i mai. Ne whatumulia ai e kālisia nei. Nia le la ufa i atu poro ngā ruenga na. Tātou te maua i fo i tātou te anga i atoi. Ma tātou mau fo i leo mai o perfeta pepelo. Oa o pepelo. A fo watumu me o mai male ngō Yesu. Ai fo mai paulo i a Filipi o nisi lātou te whaia le leile ngā ruenga. A o nisi lātou te whātala le. O nisi lātou te le whaia male. Bale wha mauni, ia ai rātou te whaia ono o lātou vi inga. Ia leli, ele o polo tō. O polo te tō, a polo e whasusu. A o le atua na te whaatupuina. Praise God. A o le te tō foi. Ma le whasusu e tasi lava i la ua. Ai tai tasi malona lava taui. E maua e tusa male ngā ruenga. Waila le mana ia tele a. Whaamara ma lama atili. E te toto. E se le whasusu o ngā ruenga ia le atua. A pe ia le palama. E se al totongi e sa le palama ta uatu. A o le whale a tasi. E se le totongi o tufunga le atoa le whale mwhai le whale ma. E se le lato totongi. E sau foi tangata. E whaia mori. E se fonto tongi aole au whainga ruenga uma o le whaia le whale. Ia le atua. Wana o le atua na te sila fia lo taui ma o tātou tau. Aua o ia le taui mai, haleluia, ia te i tātou. I ngā ruenga le lei tātou te whaia ma ngā ruenga silisili. Sanga vi ia i le atua. Whapena i tātou. O le mana onga lea one o le ale ngā ruenga wai whaia ma lo tofi. Taui o ele atua. Taui atua o ele tusa le lua taui ma le whaifi. Au ele tusa lo taui ma le taui o le.
o ta pese ele tau I lo to ma tau sa faia o nga sarti a kono le ao ele fa pela ai nei ngo fa pe o ai si la fia ele atua e si la fia ele atua le tangata le na tau o mai ni tupe e mai ni no for ina ia te oele manuia ele atua e fa manuia I lo loto hallelujah tafe maila na fa unga te tupe te ni I pete la ititi e fa manuia le atua ia te oe au I lunga le ala vi ia le li ele leile atua I te mi umalamba precious taman foi pulei ngomasfu o wa ole au fainga ruenga I matou fatasi male atua o outou o le fato anga le atua o outou o le fale e fai o le atua ia le la we fa fuma o I matou o le au fainga ruenga a fai e fai fuel e fainga ruenga fai lona poto mono na tamai ia o te loa o se fale le mana ia le fale a fai e tu watu lona loto I le atua ia e lofa maila unga ruenga o haua na se fainga ruenga ai e lofa maila unga ruenga o tatou o mai mea unga tatou te fai tatou te tala noa atu I le atua fatu no ufai atu ia tabata maala me umana ia ele lau ele Isara elu ele mana ia matou lau ele ia le meto to ia ufa ia lofa mai o tatalo au ia uto ngafa ia le atua e salfa file fa mula me o lai fa pena au fa ai ai mo me o tutupua e o to mai fa ia o fa ia le o lo pa tale mai le atua ia te tato tato ta ua to ile atua nga ese a fo il fa ngolo to nga fa ina to ai alu a wo fa lo ngolo fo ia ulitala ia Isara e lo complain fo ia ile to tama ia o au fu le Isara e fa le anga o li de vao o tangi atu lo fo mai vai la tu am fa le atu mato fa le e fa ina e ono asi lu atu fa ina o la toto o kale me o le la mo mai fa ia a tupu mai au fa ia hallelujah palasi mai yo le me ai le is mato ai o se asa o ina o tato ma fa ina o ta vi el na le o te un fanua mo baba ia tu tau fai foi tu se tu tau fa tu pu se va fa se mo sina ele fo le e palasi tu sina ma mangala titi e o asina talo yo oi uru o ke il ma uno watali polaso as for last week na mai mo watali inga utai e tamu se au fai va ma e fai le mo ai ma tu fa tu san mo io o no amai e tana tau na mai o to ma ai atu ile ali ina io fa mo le bo kilo la me ka o le bo mole ga o le ulo le bo mole o tiro i le bo mole le ka fia e ei foi la ulo la mai tutuila o ulo ha tau a mai la po ele e o ka mai la ulo ana pe ata uma fai ma pe ma fai ia vi ia le atu ia e amoi tutu o le meta o le sango I tutuila ia le ali ke fia fai ulo ia so le ulo ia fatu ia ia le atu talo mulianga talo foi lo uso ia le li ia o amai ma mai taia fa mulia tole tole mai hallelujah no ko nga luenga talo fa lava vi ia le li talo mulianga manuia nga luenga o le aso malo fo tapua vi ia le li le wata mai manuia malanga ia fa mulia le tua fa tai fo ile nga le na ina male tonga salamo talo fa mate tonga hallelujah salamo talofa lava vi ele o tanga solo vi ele na olo ngaruenga me vao vi ele tu el ni taia from ele tu le ngai misiu tatu ainga na ro ngaruenga me vao noko ni ele fuina oia no mata talofa rich to ilolo Ricky to ilolo vi ele ia le ua tatou whalongongo I le fionga le atua. Fo moi o le au whainga ruenga whaatasi I mātou ma le atua.
o mea o le ale winga o pe o lo tato matua o ia o le mata i sau o mea o ia o le whāton whalau o le tufunga o le tufunga lea tato ia o le whātonu mai tato o le tufunga tato o le au whainga aluenga o whaifi au wale whainga o le whale o le atua vi ia le li vai pule sfuru e tusa ma le alofa o le atua na fua ina mai ia te au pe o se au tu o tufunga e poto na o tu le whaavai o le tasi fo i olo o ati ai. O ia, a ia ta ito tasi whaetete pe a pe fea o na ati ai. Isel mana i o le upule e whaimele apostolo a hallelujah. Una tu ia te ia pe iala o le kai te kufunga le ia hallelujah. Ta ito funga le le usua le ia muri anga a. O muri anga o le ia oia ole ngai o tupu ma tua favor e yena na au fainga luenga ma tu ule me list ngata tu ule me list ngata ia fa auto nei fa le tonu le fuore me la o tu ua tu ala nga luenga fa ia ne iche ko si asiaki a kwele anga ia nga le fia le ole le fia le tai tu funga pa o to le fa le tonu le man tu al mato tu funga le ni o mato o fai au le mato hallelujah a fai ete waru atu ate o siaki me fa e ko esa uma esa e sunga al mato tu ina le e fai au a fa le tu no ko ka le pe uma o tele na me o to eta le pe esa io le fa ta mala ma le fesili a va pena fa tato le fesili le li a to fa tato le fai tau tu spa ia ma tu le fai tau le e la un manual e fai ele fale tu ilo ma fau fa pena e fai ele le fale ma o le ale alto inga fu o le palu a ia fia tanga si mai e fia o ngongi tanga si mai ia mo meo e fa pena au nisi o fale e matu a fuare le ele ngata intu e to e fuare le ia po sa o le malosi o si mama tu sa mo le malosi o le one fua i masini nei ona po ia fale tonu la ua matu a oti a tona tanga si mama na e to e ta lepe ele ta i tu funga pe ala tu ta i tu funga pena i tato mata uli ele fa pe i le testo mea uma tu uma ia te i tato tofu tanga tu malana ngā ruenga la ngalue o le tino ke riso le ale ngore lotu le ale aya eta e asia mai tato mo tofu ina tato ngaluenga e fai lea taimi ma lea taimi po sa o po le lein fatino hallelujah ia le li pe oi mato o le au fai ngaluenga fatasi ma lea tu hallelujah le fa mandus po ia e tu so ma le lofa tuno o fo ina ia te tato o fai fe au ma au fai ngaluenga ia le na ngaluenga le tino ke riso e ini me fa le tonu mai au tala bo ia no winga o isa me le te ele tala bo ia wa isa me le te ele tala bo ia ele te ele tala bo mafta wale o manuia ma fa pena ona wa ia e seale le me le tauna ali me tala bo ia io te le tau e misa ia isa na le fighting i longi le ka o mai si sele o ngale arte se autolamo e tauna fai mata pu e fa pena a vai bule sutas hallelujah praise God o waile ma fai se tasi ona tu se teisi fa vai ile o uma ona tu ina o Yesu ke risole le tato wai fa le le tua mai Paulo o le autu o tu funga o ia o tu funga mo tu ua ke riso ma o whaelo ia te o tau ke riso ele o se isi a ke riso o le tangata na whaasata roina. Ai le au mai tangata whaapele ke riso e o mai ele tala ia ma le ele o whaia ma le tonu la tau tala ingo. A o la tau mana o i tupe le ka le sia ma tupe a tangata. E o tala e whaapena ua avele ingo ke riso ma me whai isu e ngā tupe le tō tele. Ele o se anganga na e whai e tātou. Ai o le nganga e sa o le nganga leina o le atua na te silafia mea umau whaatonu atu a te tātou o le oa ma le tamau a inga o le atua mai polo i a Timoteo a o le oa ma le tamau a inga o le atua o le loto ma lie ma le amion
ia malie loto ia o la kala malie o malie ile tu oli ile tu ole oanga ki le popoli kupe mangiangi simia aya fia lo loto e fa manu ia mai le tu ai lo ai o au ngaluenga fai sa e titi te le lo fai le me ale weba ia tu le me o tu mai weba ia tu ia me o fa tatia mai le tu haleluia mai o lima haleluia fata mau ai nga ina ele atua lo mafufau o sawel nga ruenga e fai o lima haleluia malo malosi abe ile atua le inga abe ile atua le famanu ona o mea sili o ia fai a molo soifua malo walo e mato wala au fai nga ruenga fatasi mare atua haleluia o tato uma e tato mara nga ruenga ia e loa nga ruenga o a fai e iai le atua ia tato nga ruenga fai haleluia por kamuta fai tatalo amata ngaluenga haleluia pe o le faiva ai se ia le afilava ai alu fai tatalo al pe alu tabale fai le tatalo o ese marfanau ese pena o e foi fai la tatalo o ele fa pe esa ule tu se fela tabale no lo fa na morto ai oi ia e tatalo ile ia I tele no ai o walo tatu ia I lunga le ala tatalo tatu sa ili le atua I teimi umalam haleluia o le ale mai o mai ia tatalo ile li au mai lana fa malolonga mulia ena pete alu abel fale mai au e tu ina I lunga le atua haleluia praise God ina ia talo ile li au wala mai lau fa malolonga lo tapena batu watari tama ala mai lau fa malolonga I lima ma haleluia li ima tama itai fo mai le poto ma le ata mai fa o ngai bi ia leli tatou te tau no uile le ina o tatou ta patu lia ile tata pe tatou te tapatu ilo tatou tama I mea uma invite limitation is an invitation e uma lo malosi haleluia wala au le nganga pa io le tu ofiso soni mai mala au ia ke riso Yesu ete mo mia ia I taimi uma au wa me uma pe on taso I fomu ia le tu ia te le tau le pokala me alo painga tutu lima le afi fa manu ia o ia lungo tiutu faivo ma polo kala me ole nei tau angale ia tu le tua mo le aingo le fatotu haleluia te lo stream le only feel I voices por kalame por proclame ai mainu maole ala I famanu ia le atua ora o Yesu tautua ora ona tautua mo oe I le nganga fa maulalo ona o Yesu amen